niños son dados. Estas canciones fueron escogidas porque pueden representar las emociones que sintieron los españoles durante la guerra civil. La obra trata principalmente sobre Winnipeg, un barco que realizó un viaje llevando a bordo 2.000 españoles que emigraron a nuestro país por la guerra civil que había en España. Este proyecto fue promovido por Juan Nervo. Hace falta que me quites la mirada para que entiendas que ya no queda aquella luna que antes nos bailaba se ha cansado y ahora nos da la espalda. ¿Dónde está el amor de que tanto hablas? ¿Por qué no nos sorprende? Rompe nuestra calma. Déjame que vuelva a acariciar tu pelo. Déjame que ponga tu pecho en mi pecho. Volver a pintar de colores el cielo. Haré que olvides una vez entero. Déjame tan solo que roce tu boca. Déjame que voy a mantener las horas. Volver a pintar de azul el universo. Haré que todo esto sea una ilusión. Tengo contados los besos que nos damos. Fugitiva, ando perdida en otros lados. Yo no quiero caricias de otros labios, no quiero tus manos en otras manos, porque quiero que volvamos a intentarlo. ¿Dónde está el amor de que tanto hablan? ¿Por qué no nos sorprende? Rompe nuestra calma. Déjame que vuelva a acariciar tu pelo. Déjame que ponga tu pecho en mi pecho. Volver a pintar de colores el cielo. Haré que olvides una vez el mundo entero. Déjame tan solo que roce tu boca. Déjame que voy a mantener las horas. Volver a pintar de azul el universo. Haré que todo esto sea un sueño. ¿Vale? ¿Esto? Hola, Federico. ¿Cómo soy? ¿Te gusta la tacada? Sí, estuvo bastante divertido. ¿Te la apetece una mitad de mí? Oye. Sí. ¿Te gustó? Oye. ¿Te parece si seguimos tomando en casa? Oye. Sí, ya me parece. Pero Yo no. mira.
Sopenco. En esta casa no se puede decir nada, siempre me tocan los huevos. ¿A dónde vas? A donde no te interesa. Me quería matar al republicano. Hermano, ¿qué te ha pasado? Madre, ¿qué me ha pasado? ¿Qué ha pasado? Mi hermano, ¿Qué le ha pasado a tu hermano? lo he encontrado muerto. Coño, no es posible. Claro que sí, lo he visto con mis propios ojos. Nada, Todo ha sido mi hija, no, culpa. Ya, más bien. Hola. Tengo una carta. Gracias. Querido Pablo Neruda, esta noticia fue muy mala para usted y para el mundo entero. Se ha perdido una vida demasiado importante. Nuestro amado Federico García de Lorca ha fallecido fusilado por los herederos. Mis condolencias y el deber de pedir a Dios. Vicenta García de Lorca. Debo hacer algo. ¡Pamela! ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Hazme una reunión con Pedro Aguirre Cerda, por ¿Para favor. qué? ¡Hazlo! ¡Ahora! Necesito que me hagas cónsul de este gran barco. Sí, tráigame militares españoles, tráigame pescadores y trabajadores que hay para todo. Hija, escucha, tengo buenas noticias. Ahora ya, que me pones nerviosa. En 3 días nos vamos a Chile, hija. Pero mamá, si hay puros indios. No, hija, no seas amargada. Seguro que ni siquiera tienen para comer. Hija, Chile es nuestra Nueva Zelanda. Seguro indio. ¿Qué hace esa mano ahí? Mira, hija, respira el aire de América. Pero mira, madre, ese es Pablo Neruda. Sí, hija, es el viejo amigo de mi padre. Muchas gracias por todo. De nada. Bienvenida a América. A un nuevo lugar, a un nuevo futuro, donde se les traerá bien, y no se les encontrará, y el gobierno de España no podrá descansar. No solamente para nosotras, sino para 2000 personas más. La comunidad decía Pablo Neruda. De nada, se lo debo a mi gran amigo Federico.